la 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. Gusto niya yung boses ko. Pangit ang kanta niya, be. Gusto niya. Kaya pa nagatigil ako. La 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 la. La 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 la. Be, wala talaga. Gusto niya kaya. Tingnan mo, tinigil ko. Pagtiisan mo, be. Yan Wala na. talaga, wala nang choice. La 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 la. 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 Anong date ngayon, Ti Joy? La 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 la. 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 La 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 la. Leron leron sinta. Buko ng papaya. Dala dala buslo. Sisila ng bunga. Pagdating sa dulo, nabali ang sanga, kapos kapalaran, humanap ng iba.